Guys, selamat malam. Kita main pasir di Pantai Ancol. Wah. Tuh. Oh iya, nama bagus ya. Coba lihat nih, bikin istana nih, Kakak Patih nih. Halo guys. Lagi di mana guys? Ancol. Lagi di Ancol. Oh, di pasir tuh. Sama Kakak Padil, sama Kakak Patih, sama siapa nih? Sama Dede. Dede siapa? Dede Ali tuh. Waduh. Bikin istana guys. Malam-malam di pantai. Denali. Oh, wah. Bikin istana besar lagi nih Kakak Patih nih. Wah, seru nih. Seru ya guys. Main pasir, bikin istana lagi. Oh, guys, main pasir. Hai lagi. Wow, suasana Pantai Ancol. Oh, terang bulan lagi guys. Oh. 1, 2, Dede. Hai. Nah, ini suasana Ancol di malam hari. Wah, enak ini guys. Oh. Oh. Ini guys. Wah. Ih, Dede. Ih, kita gatel loh. 1, 2. Nanti Hey, naik. Dadah, Dede, dadah teman-teman, Dek. Dadah teman-teman. Kakak Patih. Dadah teman-teman, nanti kita main lagi. Awas tak kena mata. Dadah. Dede.